Kek, kalau emang beneran tuh ikan bisa ngabulin permintaan kita, kenapa kagak minta rumah kaya, hujan emas, berlian di mana-mana, ha? Ya elah, rumah begini mah cukup buat kita bertiga doang. Lu, gue, sama cucu kita si Meme. Meme mana? Tuh di dalam lagi geragotin tulang ikan yang kemarin. Masih bersyukur, Nek. Kita udah dikasih ikan, dikasih rumah begini walaupun kecil. Eh, bersyukur dari mana? Rumah kecil iya, tapi bocor di mana-mana, ngerti nggak? Ah, no lihat no, rumahnya juragan kain, gede, gedong. Tibang jualan kain dia. Ya udah, ntar gue jualan kain juga. Kain apa? Kain kapan? Serem dong. Sekarang lu cari tuh ikan sampai ketemu kalau emang dia bisa ngabulin permintaan gitu. Atau enggak gue nyari nih. Ya, cari Gue ah. masak nih, gue goreng nih. Cari aja sono, danau seluas gitu mana ketemu satu ikan. Yaudah lu yang cari dong. Kenapa? Yaudah nih, lu goreng nih ikan, tapi pisahin ya gorengnya. Kalau satuin takut ngobrol. Bener-bener lu.